same Arkanor zobinor mazé 25,000 foijjonto Rohingya bana bosór ibár bútore mari félaiye de, gáil óiye de, inúr dóle zodi mila de óile, 25,000 de 30,000 foijjonto óibo. Héçe bútore kuccú Rohingya ilac no fai, hána no fai mori giyói. Ar kuccú ókkolore búka mari félaiye, ar kuccú ókkolore baijja mari félaiye, ar kuccú ókkolore sámme diyóre militaryr mukót mari nizor báiyore báiyor áte mara faibar mukót mari diyóre mari félaiye. Lekin héçe uarottú hodún Rohingyar nam diyóre, en hodún Rohingyar fuain, zin niki Kutufalangor mazé, Kutufalang hoódde kemp yíanottú Mogollai 10 gari foijjonto sigaret, héndilla mane ki hóor, jaket, héndilla medicine, aró bout kisimma ciz ókkol foóñsa. En foóñsaite hámaka to hóroca asé. Arkanot mariyó Rohingya ókkolore maribálla buli 8-9 lak zin niki Rohingya asé Arkanor zobinot mare. Kuccú almost zulumot cíkarot mara asé. 2010 lóti ahám bafe zulum goredde, military de Moge miliyóre. Yar forottí long time baade zaiyóre Allah taalaye 16 mare Arkan Rohingya Salvation Army ibáre Allah pake create gora faiye. Yar forottí ibátti tai koumor bútore firka bandi, koumor bútore divide ói giyói. Yar forottí military de Mog e zin niki songothon ókkol asé, añára Rohingya nam diyóre koumore uitará to ducmon de ar opinion zahir goríyore zulum goredde, ar kuccú Rohingya ókkole hátiyar tuille hoiyóre tarár fokkottí sát diyóre Rohingyare zulum gora faiye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulamaye kiram, onorar bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak, tamam musolmanor Allah subhanahu wa taala hayatot, sehetot, rizikot, janot, malot, damakot, amolot, ibadotot borkot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore jumare boktor ware ba jamator sáte Allah pake ada gori faribálla toufik dok. Amin. Jumare zoriya banaiyore Allah subhanahu wa taala fottí zonore, mailafuain, morotfuain, jin edde insanore Allah pake fañs wokto nomaz boktor ware ba jamator sáte ada gori faribálla toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Zedún pordarasi ma hala ókkole duar dorhas goijje, personal ot mare, comment ot mare, zedún nojuwan ókkole duar dorhas goijje, ma hala ókkole duar dorhas goijje, Allah subhanahu wa taala fottí zonor jaiz dua, jaiz armanore kobul ata formok. Amin summa amin. Mor báiyain ól, aziya onorar muúntu din or duniyar babote ódode kuccú hóbor loiyóre cúmar óilam. Fura hóbor aziyar yíanor mazé incállah kabar goríyum, Allar waste hoiyum, Allar waste fúniyum. Sóiyi ganore loiyum, golti ganore no loiyum. Mor hazrat ól, foila cúrut marai Allah pakor cúkuriya gorí, hár woktot mare, hár sekenot, ahéri sáñs foijjonto Allah pake añára beggúnore Allah pakor niyamotore gonimot buzí kodor gorí faribálla toufik dok. Amin. Mor báiyain ól, hon hotálla buli hoile Allah subhanahu wa taalar cúkur gorí dóile, Allah pake saito aziya añára onorare bála hotátti meherum goríyore, behuda hotá ókkolot, behuda zaga ókkolot mare time spend gora fare. Óito fare onora añárar guman niyot, Allah subhanahu wa taala niyotor uore faisala gore. Óito fare onora añí gunagaror hóbora hóbori fúnibálla niyot goró. Óito fare añí gunagar yó onorare kuccú hóbora hóbori din or duniyar babote hoiyum buli niyot gorí, yían Allah pake kobul gorór, alhamdulillah. Zendilla Allah pake añárare hóbar fúnabar héndilla Allah pake añárar hó fúna juhud mehénnotore kobul ata formok, goltire maf ata formok. Amin. Ar hazrat ól, Allah subhanahu wa taalar niyamotore ze niki kodor goribo, Allah pake niyamotore barai dibo. Cai zeto rohomor ciz ók, tamam duniyat mare asé de ciz, dekír de ciz, no dekír de ciz, beggún Allah pakor niyamot. Kodor goríyo niyamotore Allah subhanahu wa taala barai dibo. Nacúkurani no gorí. Allah pake añára beggúnore Allah pakor niyamotore zendilla mas fanir bútore dhubi táki, héndilla Allah pakor niyamotor bútore añára dhubiya, mor báiyain ól. Allah pake añára fottí zonore hár woktot cúkuror dolot nosib gorok, sáte sáte soboror dolot nosib gorok. Najayez, naformani, harami, munafiki, fasik, cuguli, zena ciz, inottí Allah pake hefazot gorok. Amin, summa amin. Yar Arkanor hóboror uza gudi zai, onorar Arkanor kuccá gudai hóbor hoi. Mor báiyain ól, Mog endilla lamba cómoi foijjonto kengóriyóre larái gorí fare? Mog bagiye uggúa lamba cómoi foijjonto larái gorí faron mamuli hotá né, mor báiyain ól. Main sorkar loiyóre larái goredde, endilla group loi larái goredde no. Main sorkar loiyóre larái goredde aijja endilla long time foijjonto kengóri larái gorí fare? Yíanor reason ki? Wajá ki? Ar sorkar loiyóre larái gorar hoilé, mor báiyain ól, onora báfi só. Sorkare tar e side ottí Kongle, Kale, Rile zeddúr asé, in beggún bon gorí félaiye. Honó ekkán ciz Arkanot mare dhukito no de. Yíanolla buli Arkanot mare kas sali no de, giyói hondilla mongo ói giyói sai saman atto. Manúic ek torofot mare zulumot mare, manúic arek torofot mare mal saman loiyóre muckilot. Ehón onora só, Mogore hone dedde? Moge aijja ilac ók, bazu ók, endilla oinno hána jinis ók, zedún zorurotor ciz asé, ín der hone? Mor báiyain ól, ín der hone? Toi onora hoi faro, jong ibá cúru óiye de hoóñtte lóti? Takriban 7 October ot mare zibá niki Israelore attack goijjé Hamas, hétte lóti jong ibá ekka ekka cúru óiye, yar fore de bodda jong loi bodoli giyé de. Toi time ibá mare to accíl, in eto foijjonto aijja 12-13 mac foijjonto ciz giyé. Tarate táibo. Toi tarare dedde dahá no za, der hone? Dedde ín óilde, mor báiyain ól, Rohingyar fuain ókkol. Moge dedde de tarar zatore tara modot goredde de. Modot no goribo né tarar zatore tarar zat. Aijja dicmonottí cíki no farer, añára nizor dostottí kengóri cíki? Dicmone dicmonore aijja, dicmone dicmonor bái, utiyo dicmon, itiyo dicmon añára. Zibá modot gorer íba añárar dicmon. Zin Mog ókkol asé, Bandorbonor ikkar Mog ókkol, Bangladecot mare zin Mog ókkol asé, Bangalar nagorik ókkol, ítara modot gorer, thík asé, ítarar koumore, ítarar zatore. Añára onorar zobinore kobza goríbillai, usul goríbillai. Lekin héçe uarottí hodún Rohingyar nam diyóre, en hodún Rohingyar fuain, zin niki Kutufalangot mare, Kutufalang hoódde kemp yíanottí Mogollai 10 gari foijjonto cigarette, héndilla mane ki hóor, jacket, héndilla medicine, aró bout kisimor ciz ókkol foóñsa. En foóñsaite hámaka to hóroca asé. Banglar ín titi tai Arkanot mare Mog bagir hañsé foóñsaibólla buliyóre, yar agotí hodún dom foitto eginor cost rate hodún aito, hóroca hodún aito. 5000 tiañ taka. Mane ki, mal ek kefot mare, ek kefot 5000. Hone hone fulicore dom fore 5000, RAB ore, BDR e, ítara tin zone. Ente Rohingya zin niki asé, zin head mazi through, side mazi through, aró head kessú mastor ókkol asé, kessú oinno oinno department ókkolor mare, NGO mare, UN mare, bibinno zaga ókkolor mare sorkari sori ókkol gore, héndilla báiyain ciz eginore usong goríyore foóñsa, tara kessú commission fa. Mor báiyain ól só, Israelot mare 7 Octoberot mare maijjé de ibát mare 1200 round, 1200 or uore mori giyói Israelottí. Yíanor bodolat mare 1,20,000 manúic duniyattí fura félaiye Israel. Ho guna? 99 guna. Ek gunat mare 99 guna usul goijjé. Toi kengóri usul gorí faijjé? Islamor country zin asé, UAE asé, héndilla mane ki Qatar asé, héndilla mane ki Turki asé, héndilla mane Egypt asé, Jordan asé, aró bout dec ókkol asé, hare sát diyé de, Israelore, endon ókkol foóñsaiye, zorurotor ciz ókkol foóñsaiye, hána, tel, zorurotor ciz, torkari, dabai, hóor, in beggún hone diyé? Musolmanor dec ókkolottí musolman ókkole diyé. Lekin ín loiyére hodún zan loiyé, 99 guna 1,20,000 foijjonto masum, bura, juwan, ínore duniyattí fura felaiyé, ar modot loi nizor zator, nizor báiye, nizor báiyore modot no gorí, nizor báiye nizor báiyor ducmonore modot goijjé, zínor hísab duniyar wari óibo, kal kiyamotor din óibo, mar báiyain ókkol. Allah subhanahu wa taalar dórattí honikiyé basi no faribó, cis ín. Lekin í cis yián buzáito saidde, mar báiyain ókkol, aziya tará cis ínolla gorí muhaiya gorí. Sirif manúic maijjé de no, manúicor sáte sáte Allah pakor gór, Kurane pak, hoddúr rohomor, bekhuda hoto rohomor, mane ki touhid, giya ókkol Allah pakor touhidor touhin ókkol goijjé, mar báiyain ókkol, beizzoti ókkol goijjé, mosjid ókkolore maim diyóre fúçai diyé, mar báiyain ókkol. Toi ín harar zoriya, nizor báiyore modot no gorí, nizor báiyore mari félai ducmonore modot goijjé. Duniyai dekí ín beggún proof asé, mar báiyain ókkol. Ín social mediar mazé furai asé sigin. Arkanot mariyó Rohingya ókkolore mari félai goríyore, 8-9 lak zin niki Rohingya asé Arkanor zominot mare. Kessú almost zulumot cikarot mara asé. 2010 lóti aham bafe zulum goredde, military de Moge miliyóre. Yar forottí long time baade zaiyóre Allah taalaye 16 mare Arkan Rohingya Salvation Army ibare Allah pake create gora baiye. Yar forottí ibattí tai koumor bútore firka bandi, koumor bútore divide ói giyói. Yar forottí military de Mog e zin niki songothon ókkol asé, añára Rohingya nam diyóre koumore utara to ducmon de yián opinion zahir goríyore zulum goredde, ar kessú Rohingya ókkole hátiyar tuille hoiyóre tarar fokkottí sát diyóre Rohingyare zulum gora baiye. Yíayo same Arkanor zominor mazé 25,000 foijjonto Rohingya bana bosór ibar bútore mari félaiye de, gail óiye de, inur dole zodi mila de óile 25,000 de 30,000 foijjonto óibo. Héçe bútore kessú Rohingya ilac no fai, hána no fai mori giyói. Ar kessú ókkolore búka mari félaiye, ar kessú ókkolore baijja mari félaiye, ar kessú ókkolore sámme diyóre militaryr mukót mare nizor báiyore báiyore de mara faibar mukót mare diyóre mari félaiye. Harar zoriya e Rohingya igin zine nam diye de ki Arana, ARA, RFA, endilla mane ki RSO, nam indi. Mar báiyain ókkol, aziya tará zodi ration zodi modot no goitto, dabai zodi modot no goitto, héndilla zorurotor cis ókkol zodi muhaiya gorí no dito Mog bagire, Arkanor zominot mare asé de Rohingya egin ei halotot mare óito né, mar báiyain ókkol? Onora hoi aiyó comment or mazé. Comment kúla asé. Inor zimmadar hon? Inor zimmadar e zin niki sontrasi ókkole nam diye. Héndilla mor hozorot ol Naikkon sore hodde zaga inor mare RSO ye zaito bul loiyére, zai bade héçe hiti bari goitto, manúic ókkolore zulum goitto. Héndilla mane ki mar báiyain ókkol, aró mane ai bade kemon mare unti zulum gorí, inti list biodata ókkol loi abar kemon mare rishtadar ókkolor uore pressure dito, kidnapping goitto, tara no gorí ar sonorata gora baito. Héndilla thassika thassika zulum ókkol gore. In aziya no. 40 bosór dormiyan mare tara hodún zulum ókkol goijje. Hár zone hoi fare RSO hodde ibattí futte de oinno nam zedún asé. Arana hoile ho Nobi Hussain uggwá bainne, Munna uggwá bainne, Nasrullah uggwá bainne, Ayub uggwá bainne, e ohon, Anis uggwá bainne, mar báiyain ókkol. Toi in beggún RSOr bacca ókkol RSO ttí futte degi. Gasot mare zendilla gas laga dile zendilla dhela fuçe, dhelattí fata, fatattí gula. In beggún hon gasor gula, mar báiyain ókkol? In beggún RSOr gula. Ine zodi walla gorí hoidde añár ekkán nozoriya, mar báiyain ókkol, itara zodi hétte zodi sóiyi bafe zodi haz goríto, Arkan Rohingya Salvation Army nane zodi haz goitto, walla gorí hoidde tarikot mare ARSA hodde group iba, Al Yakin hodde group iba create on no goitto. Allah pake group ibare toiyar no goríto. Mar báiyain ókkol, aijja itara saito bout kessú gorí faitto ki no faitto. ARSA uththé óile thík tara ARSAr opposite ói giyé. Te tara uththé de boktot mare tarar opposite to honikka no accíl. Endilla mouka fai tara uththé de boktot mare tarar opposite hon accíl, honikka nai. ARSA uththé mottor tarar opposite, ARSAr opposite tara ói giyé. Aijja tara héto boro chance ókkol fonor fore koumore hon halotot mare raikké, koumore hon halotot mare rakam dito. Faisala onorar hátot. Hár zon dhulonor fua, buddí óiye de iba lóti, bura foijjonto, iba foijjonto zane, RSO hodde ibar gula zedún nam uththé, in beggún itara ki goijjé de, iya ki gorér de, samme ki goríbo de. Mane bái no. Toi Mog bagire ítara ki goijjé? Har time to time hána, geza, hór, endilla sai samana har ekkán jinis Rohingya gine kuccu faidalla buriyóre foóñsa, zendilla oinno Israilore faidalla buri foóñsaiye, maijjé háre nizor báiyore ducmonore muhaiya gori diye, ducmonore kuwot banai diye, ducmone nizor báiyore maijjé. Mar beno. Toi yíayo ítara endilla thópe gori donor zoriya Bormaye rasta bon gori rakonor fore yó ítara eto boro chance keéngori faiye? Borma rasta bon gori rakonor fore yó ítara eddur long time foijjonto lorai keéngori gori faijje? Ítarattú ki iman asé? Kintu beiman, kintu jahannamor giros. Mog gin. Mar beno. Aziya ítara Rohingya ókkolore sukor ban hoto rohomot diye. Hé, tuáñra loi añára loiyóre fúañti hókumot goríyum, tuáñrar manúic yó ódode 50% hókumot goríbo hoiyóre, añárar ze niki lidar hoiyóre koumore dawa gore, lidar hoiyóre koumor muúntu aiyé, íinore ki goijjé? Dóka di. Israile ziyán tebelot mare hoó, yían tebelottú uçíle mottor fora fela. Mog bagiye híndilla kuccu Rohingya lidar ókkolore lalci daháiyore Rohingya ókkolore kélai di, black magic kélai di bile. Lekin ítara hoiyó fare, hoi fari bade ódode yíanor uore agree óiye Mog bagir hotár uore. Tui tuáñr báiyore, uggwá musolman báiyore biccác gori no faro de óile tui kaferore keéngori biccác goro? Hoddúr azab ókkol diye Mog bagi. Yían añára Rohingya ókkol loiyóre añára miliyóre duwa zat así, añára duwa zat ebe yíanor mazé ki goríyum, lulu lala goríyore, hókumot goríyum, guzara goríyum. Ze luk kuane añára sair tin taraye faibo. Hén hoiyóre, hodún Rohingya ókkolottú tara ki goijjé, zin niki gada ókkol asé koumor, e gada iginore samme rakí, iín loiyóre sabos nama gorí, hodún Rohingyar fuain ókkolore diye, azi fuain inore ehón 10% or mazé ehón 6-7% fuain duwai no fare. 4-5% manúic asé ehón. Zin ódode an gorí fura felaibo de. Tarar moksus Rohingyar loi miliyóre Arkanore sádin goron no, Rohingyar loi miliyóre dheñdhu hókumot goron no, tarar moksus sirif ekkán, tara Rohingyar zobinor uore tara hókumot goron, Rohingya hoóde ibá nam nicana no tákon, zendilla Tonguk hoóde zaga yíanor mazé zendilla musolmanor bac ói no fare, héndilla fura Arkanore Tongukor plan tara ibá clearly loi loi. Onora buzí faro. Te iín beggún har karone gorí faijjé de iín mor báiyain. Zine guide gorer héndilla bolod hudunor zoriya, ar zine niki ítarar order uore use or ek bolod egin, donkey buli hoó gada egin. English or mazé gadare donkey buli hoó, ei gada egin. No buzó? Gadare zedún uzon tuli diba, dói tini sini. Te iín óiye de mor báiyain ól, generation egin, ere bútore dui rokomor manúic, añí beggúnore no hoór, ere bútore ek kisimma manúic óiye de mojburan, gulami goran forer de, guide gorer de ítarar hotár uore. Ar kisimma óiye de, bafe fati bare, tar bafeyó, tar dadaiyó, generation by generation e, e dalali gorí aiccé, gulami gorí aiccé, híte hé torof loiyóre, hé torof loiyóre te gulami gorer de. Mor báiyain ól. Aziya ehónor woktot mazé ítara zodi agor zodi saito, Arkan Rohingya Salvation Army 2016 lóti aziya fight gorer de Arkanor zobinor mazé, aziya ítara só hoddúr mane ki kucíc goijjé, hoto rokomor mane ki drama ókkol goijjé. Lekin ítara hoddúr mazé, Arkan Rohingya Salvation hoddúr mazé. Duniyaiye tarare sap marer de né naki ARSA re sap marer de? Duniyaiye naki tarar tarif gorer de né ARSA tarif gorer de? Duniyaiye naki tarare support gorer naki ARSA re support gorer? Onora comment ot mazé liki diba yían. E begairot ókkol, behaya ókkole sini fare fán. ARSA óile ARSA likiba, ARSA óile ARSA likiba. Iínotte haya corom hoóde gin nai. Kiyólla? Mor báiyain ól, harami há de íte, najaiz zindigi gore de íte, íte haram halal nisine, íte haramore halal buli taribo, íte halal hoóde yían nisine de hísabe halal ki yían te no taribo. Honodin halal há de íte harami ham no goribo. Kiyólla no goribo? Ítar imane ítar harami hamottí ruki rakibo. Ítara rastar uore zorgara der, rastar uore mari felar, rastar uore kidnapping gorer, rastar uore góror bútore goli maa boin ókkolor horore taner, hoto rokomor zulum ókkol gorer. Onora hoi faro. Toi iín dui rokomor manúic hígine kemor bútore ei talim cúru goijjé de aijja ho bosór mor báiyain ól, 40-45 bosór foijjonto. Hétte na maincé nisine, hétte technology nai, ehón technology asé, ehón fura duniyai sini giyói. Yar age no buzé, iya ebbere hom macor agor hotá hoidde, yar hom macor agottú to hodún gaggúa, kuttar nane gaggúa, iya beci gori accíl. Ehón homi giyói ini. Kiyólla hók hóde yián hók. Hók ore tui dabai no fariba. Hók hóde yián ódode umurottú uçíyai diboi. Tamam duniyai Islamore hótom gori billai, Islamor fisali lagi giyói. Tamam duniyare ki gorí diye? Islamor fisé rai diye, Islamore age loi zaiye. Yián Allah pakor promise mar bái. Allar wada, Allah hoódde ki tui hókor uore tákde óile añár rahámot, sakina, borkot, añár modot tor uore táibo. Anyway, hotá igín óilde mar bái ókkol, Mogore thokma goijjé de hone, ei Bangladecót, zin niki Bidiya ókkol asé, héçe bútore Bidiyar bútore Hindu yó asé, Borgua yó asé, Zargua yó asé, bout dhilla asé, Bidiya ókkol. Endilla rep ókkol, zine niki kemor bútorotti, RSO ye zodi bunda uggúa zodi diye de óile, ya abar bunda, ya to zulum gorí loiye de bunda, ya to Moge tarare hórati de de, zin niki hárami thiañ de, WY, in loiyere tara ki gore, APBn or fulicore dui bunda mala mare, héndilla repore mala mare, ibare loi zagói, iba tákde óile añárar hamor uore ki óibo, ya to zati bodola, ya to honó ekkán furan halor ducmoni, ya to talla buri ore haz gorí no farer, itare thiañ diyore gola félaibo. Repe 2-3 mac foijjonto tarar andare rai dibo, yar fore salan di félaibo. Uitara mage dóli tarare jani só gosa dibo, uitara jane mari félaibo. E halotot mare igín óilde rep, héndilla mane ki Bidiya, héndilla fulic, héndilla APBn or fulic ókkol. Iín óilde ek lombor mar bái ókkol, ere bútore zin niki sóiya asé, iínore ítara jutin mara no. Zin niki háram hóiya asé, íkalla háram hóiya ye hárami risuwat loi fare. Halal hóiya hárame risuwat loibo né, híte kengori ore mumin óibo mar bái ókkol. Saf torfore clear ni, háram zodi tuáñr jisimor ek lukma zodi gole de óile, tuáñr mane ki 41 dinor ibadot kobul no goribo noni, clear noni. Aijja ite, ute to kafer, Hindu, Borgua, Zargua zin asé, in to kafer, ine na thiañ lor. RSO ye maijjé ite háram hamaiye, ite háram diye, ite háram diye, maijjé ite musolman namgan asé deri, ham to uitar loiyore borabor. Mar bái ókkol. Te índilla goríyore ítara añárar zin niki Rohingya ókkol asé, héçe bútore honó halotot mara honó din dol no gore, duk mehénnot gorí há, kucce fucá bedecótte dirat de inor uore suk gorí, híyanor uore attack goijjé, ar kucce cúndor cúndor boinain asé, zerfain asé, inore mane ki te mon mani gorí billa goríyore, te sáf diyan gorí no fare de yíanolla goríyore bodola lor, bout rohomor reason ókkol mar bái ókkol. Te cis yián añára clear óiye. Te héçe bútore mar bái ókkol, añárare lutar de héçe bútore APBn or fulic, rep, endilla Bidiya, ine, RSO, zedún oinno nam, tonzimor nam diye tara, in beggún óilde RSO r fuain ókkol. No buzó? Te neka sára zodi fuain zodi mar bái ókkol foida ó de óile fuaiba ki óibo? Neka sára zodi fua foida gore de óile, íba najayez olad óibo né no óibo? Najayez olade najayezor ham goribo de. Te kemon mare manúcore bekosur kotol goron, héndilla zulum goron, héndilla mane ki kidnapping goron, héndilla rape goron, manúic íba jaiz ala neka loiyore foida óiye de naki halali fua naki harami fua? Onora comment ot mara hoiba mar bái ókkol. Zedún torture gorer, Mogor de hédún torture no gore, mar bái ókkol. Ze torture kemor bútore gorer Rohingya iginore, 2016-17 mara gore, duibar mara gore, fara giyé de manúic igin 10 lak, 12 lak foijjonto. Aijja hodún Rohingya aijja perecanit mare. Honodin taralla báippe né, honodin tarare modot goijje né, bolke modot goribar hotá bad do, tarare cántir hotá bad do. Tarare raitta gúm haram gori di félaiye, hána haram gori di félaiye, baáre nela gola gora haram gori di félaiye, ek górot ar ek górot aza gora haram gori di félaiye, mane dure dare zai no farer, hoto muckilat loiyore guzara gore. Tarar bútore koumor dorod, Rohingyar muhabbot tarar bútore táito, tarar bútore zodi dini muhabbot táito, imani dolot zodi táito, harami ham, najaize ham ín gorí faitto né tara? Farbe na. Ekzone ekkán ekkán sound loiye, utíyo maijje, utíyo hoódde ki, hoódde muk gaibe ar no faiyó, hoódde mane ki, añí maijji, maijji de RSO, baza diye ARSA re. Farbe na. Toi uite ARSA ye itare maijje, itare maijje mottor ite ARSA r hélafot mare ki hoiye, hoódde ARSA ye maijje de. Lekin ite goijje de yián ARSA ye hoi fare. ARSA r hañse list asé hone hone ARSA r sáte dóka diyé de no, koumor sáte dóka diyé de, Allar sáte dóka diyé de. Tarar insaf ókkol, tarar hosuri ókkol fura record hísabe ARSA r asé. Kiyólla ítara hoi fare, ítara gori ítara, ítarare kiyólla hátar de, tara mane ki, ítarar háte mara dóra no hafar. Toi ítaratte mojburan action lon fore. Héndilla Roshanor sáte dhaka dóile no dóile ítaratte ki goron fore, halal gori felan fore. Jan maron, jan honnanore mari faribo de, ín beggún tara hoi fare. Tarar amire tarare beggún zanai diye. Tarar mane ki guide goreiya, tarare talim doiya, tarare mane command doiya, tarare training doiya. Hár ekkán jinis tarar bútore zimmadar asé. Tuáñrar zimmadar honnán? Tarar zimmadar ókkol beggúne aiyé time to time video ókkol der. Tuáñrar zimmadar honnán? Tuáñrar zimmadar honnán aiyóre héndilla mane ki proof loiyóre video mar aiyóre hoiyé de hó. Hé? Óre zaiyóre Naikkon Sori zai bade uniform finibo, guli dóribo, duwa tinna fuçaibo, video maribo, mari bade komore tuli dibo. Hé? Ín beggún hor zade murar inti, hé, héçe tura. Ar ham nái de né. Hé? Ítalla mor báinol, koumore zedún nazala moke de Bormaye, híyattú boro beci zalaiyé de, zulum goijjé de, íba óiye de honnúa? RSO. RSO r fuain honnúa, zin oinno tonzim ókkol nam loi foida óiye, ígin. Ítarar bútore koumor muhábbot táito. Onorattú kessú báfar no forer. Ítarar bútore koumor muhábbot táito. ARSA hoó de íbattú uçán foitto né? ARSA ye gorér de ín ítara gorí faitto ki no faitto, yar age faitto to. Toi ítara kiyólla no goré? Toi ítarar bútore nái de yián proof no ni? Toi ítara zodi agor zodi iyaiyo zodi ítara zodi yar age na buzí no fare, ehón kiyólla? Endilla sóiyi mouka, endilla best option ar faibo hoçé hoóse? Bana zaiyóre, training yó asé hoór, hátiyar yó asé hoór. Bana zaiyóre, together ói baade, hé, juan ói baade, sirf ducmon loiyóre tíya, ducmonoré maro, ar ki lage hoó? Ítarar bútore nái, ítarar bútore na dormor muhábbot, na Allar muhábbot, na Rosulor muhábbot. Ei mozolum ókkolore tuwai tuwai, cuni cuniyóre mare de ítara. Mor báinol, 12 decót mara asé de báin, tuáñrattú kouci sanamu nái, tuáñra cántit mara, moskit mara fori giyói. Ítara ek ek minit, ek ek sekend, hondilla gorí guzara goré de, walla gorí hoidde Allar de tará hoi fare. Ze mane ki, ze halotot mara guzara goré, híte e halotor fura hákikotor sini fare. Añára onora 12 decót así de, añára kouci sana gorí no fari. Hondilla muckilator guzara goré de ín Arkanor zominot. Houwa Id aiyér, houwa ruza aiyér, houwa kurban aiyér, hono giya nái mor báinol. Hono ekkán safety nái, hono ekkán safe nái mor báinol. Aijja januaró to kúla barai farer, januaró to kúla boiyar hái farer, mosti gorí farer, hono sinta nái, ziyán ziyán dhera lagai farer. Aijja insánor dam uggwá januarottú boro obattor ói giyói mor báinol. Aijja januaror uzu suk tuli sóiya nái, januaroré firi sóiya nái, januar boicce kiyólla maro óiya nái. Aijja mor bái, nizor báiyore nizor báiye keén gorer aijja onora dekón. Háiwaniyot aijja januaror halot ókkol aijja nizor báiye gorer. Mor báinol, zedún manúic maijjé aijja 1,20,000, 30,000 manúic, ín beggún hár zoriya maijjé, zine sát di Israile, ínor zoriya mari faijjé de. Mor báinol, jong utarotte fusár gorí só, muckilat utarotte fusár gorí só, zarar sáte óiye mamala igin. Tuáñr sáte tuñí jong tuñí táko de zagat óiye de óile toi tuñí sini fariba de. Jong hoó de ki de ki. Allah no gorábo, dua no goríba jongor lai. Mor báinol, e tuñí ó de íte sine de jongor sáte ki ó de mamala. Tuáñr damak uddá thíkanar uore no táibo, sóiyi zagar uore no táibo tuáñr damak. Jong goron hoó de ki, jong on hoó de ki, hoçé gúm, hoçé hána, hoçé thíkana mor báinol. Sirif ekzonor no, gura dec thíya gorí toba ói zagói. Rohingya aijja ho bosór toba ói giyói. Hé, drama goijjé tará, tará maramari diyóre aijja Rohingyare aijja use goijjé. Aijja mor báinol só, Israile aijja nizor bari zehón aiccé aijja ki halot goijjé onora dekó. Aijja Gazat mara asé de manúic iginor zedún manúic duniyattú giyói, héçe bútore ho rohomor manúic asé hoi faro no onora. Mor báinol, jongor lai dua no goríyo. Jong ó de zaga igin saf toba ói zagói, ín wapes titing goron, wapes abbal giya gorí anon, torki gorí anon, ín possible no mor báinol. Allah taala hediyat raikké de óile zalim ókkolore hediyat dók, hediyat no raikké de óile zalim ókkolore Allah pake toba gorí felok, hálak gorí felok, borbad gorí felok. Amin, ya rabbal alamin. Kiyólla duk lage mor báinol, báiyain ókkol, bóinain ókkol, hondilla duk fotot mare kemor bútore. Sergó fañswá zi, sówá háttwá zi, duwá zi, tinnwá zi, hamoiya bura ói giyói, hamoiya beram fori giyói, hamoiya górot nili no farer. Aijja ínor zimmadar beggún RSO no ni? Kemor bútore zodi tará zodi abar zodi koumor lai muhábbot táito, tará ducmoni ARSA loiyóre tará ARSAr hañsé no zaito, kemor bútore kiyólla zulum gorito tará? Hondilla namorot, hondilla mane ki hijra ókkol onora sóita. Hodún maincór zindigire toba goijjé tará. Mor báinol, aijja ducmone gorér de no, aijja nizor gine gorér de mor báinol. Hé? Allah taala buzibálla toufik dók mor báinol. Onora sinta no goríba, kemot asé de giya mozlum ól. Allare insaf dók. Sáte sáte Yahudire, endilla zin niki Yahudi ókkol asé, inore zodi bodduwa dile sodka sowab faibo. Héndilla zine zulum gorer kemor bútore itarare yó fúañti bodduwa diba, Yahudir fúañti. No buzó? Itarare yó bodduwa dile tuáñra sodka sowab faiba, tuáñratte hátiyar nái, boli dóra dóri bile takot nái. Kiyólla manúic edukún tákonor fore yó nái fani, yíanolla tuáñra ki goró? Tobar nomaz fori, salatot toba fori, yáto tahajjudor nomazor boktot mare girdgiró, hañdó, sajidat mare dua goró. E zalim iginore kuare zore zindala hosora saf gorí fela, hindala saf gorí fela. Option onorare diye Allah taala. Onora honodin Allare Kúlusor sáte 40 din, 41 din lagatar buzáiyone, gap sára, no cúri bade buzáiso. Fet tuáñrattú hoóradde, mozolum tuáñra, duk fodde tuáñra, ocánti fodde tuáñra, tuáñrattú fet hoóradde, añára guzoredde óile ham noóibo, beraimma honnót uwa no faibo. Beraimma zodi no guzoredde óile, araimma guzoredde óile, beraimmare beram keéngorí tuaibó? Araimmar gat mare beram faibo né? Araimma hánda sún guzoredde óile. Beraimma tuáñra zulum, tuáñra hoódde tuáñrattú guzoran foribó. Allar dorbarot mare uggúa gura fuaye, uggúa maáre, dud háde uggúa fuaye, maáre keéngorí ere mane. Ma hár hamore fálai mottor, óhon toiyar ói táke fuare dud dibálla. Uggúa gura fuattí, dud háde fuattí cíki aziya. Malikore manai, tuáñra honódin ummid no háraiba, Malik asé tuáñrar sáte. Malikore ekbar buzái saiyó né. Duniyare no buzái, duniyare buzáite buzáite aziya ho bosór óiye. OIC, en, un, ítarattú aziya hon halotot tuáñra dekódde no né. Séref faribó de íba honnúa, la ilaha illallah, ek zate faribó de, honókiye no faribó duniyar. Faribó. Allah ek zat kafi no né tawakkol gorór mumin olla. Bout bisar dilam duniyare, bout gai sailam. Ki óilo? 2-3 bosóror agote baf accíl, kiyór dada accíl, kiyór ma accíl, hodún giyó goi. Añára yó dengó endilla halotot mare. Lekin hókkor uore awaz tuliyon, malikore buzáiyon, malike goríbo faisala. Allah taala buzíbilla toufik douk, báiyain ól. Mor hozorot ól, añára yar agote gom gorí buzí. Aziya ekkán añí hóbor saidde ere, furan halor hóbor, te lekin ehónor halot mare noiya. 20,000 foijjonto musolmanor mailafuain zai goi, héçe bútore beci mailafuain kafer ókkolor hátot mare fori giyói. Biya gorí félaiye de kaferor torika. Córiyotot mare kiliyar. Uggúa musolmanor mailafua kaferor fua zodi biya goijjé de óile, íba najayes ói zaibói, mailafua íba yó kafer ói zaibói. Kiyólla? Zenat mare botti óibo de, neka yián noóibo. Mailafua íba neka foillé yó neka yián noóibo. Musolman edde kafer, yáto morot íbattú Islam kobul gorán foribó, iman anan foribó, toi neka goríyore zindigi gorí faribó, toi halal óibo. Agar íte iman no ane, ei halotot mare zodi biya goijjé de óile, ki ói zaibói? Haram ói zaibói, zena zindigi ói zaibói. Toi endilla 20,000 foijjonto mailafuain mor báiyain ól kafer ókkolor hátot mare, oinno oinno jahil ókkolor hátot mare foóñiccé goi. Kiyólla? Waja ki? Aziya héndilla Rohingya mailafuain ók, oinno musolman ók, zedún asé. Aziya tara biya goijjé de íte kafer, ítar fetottú fuain óiye. Mor báiyain ól, fuain hondilla óibo? Zerbadi óibo né noóibo? Najayes olad óibo né noóibo? Toi bade ín óiye kiyólla? Aziya ínor zimmadar hon? Ínor zimmadar ma baf. Kiyólla? Ma bafe ziyóre mobail dóra. Ma bafe nize cúddo ziyóre mobail dóra. Ki hoiyé de? Bagore sol gosa diyó de, oron gosa diyó de. Zehón mobail dóra diyó, mobailot mare duniyar ham beggún cúru. Fuaiba faiyé húnti kaferor fuaiba mobailor. Aziya hodún musolmanor mailafuain kaferor beçi boni giyói goi. Lekin dini torofot saá de óile beggún ki najayes. Mor báiyain. Lekin mailafua íbattú zedún guná óibo, hédun guná ma bafottú óibo. Lekin ma bafe kucíc goijjé, kucíc gorónor fore, tarfore yó ziyé zodi no mane, híyan híbar nosib. Lekin ma bafe suke dekí, zani, eri di raikké de óile fura mujrim ma baf boni. Aziya mailafuaindor hátot mara mobail. Mailafuainde aziya bidiyot mara aiyóre morotfuaindore jisim daháiyore hodún kemor bútore barkulor fuain ókkolore hodún hodún ciz ókkol bidiyo ókkol rekod gorí gorí ore foóñsa. Ín kiyólla gorí faredde? Tuáñra ma bafe ziyáindore tuáñra mobail gosa diyó yíanolla buli. Tuáñra honódin tuáñr ziyóre tuñí mobailore zaiyóre cek goijjó né, mobailot ki asé ki nái? Aziya tuáñr ziyé ki gorér, tuñí házaro ibadot goró goi, tuñí házaro din, dinor uore soló goi. Lekin tuñí tahkik no goró, kucíc no goró, tuáñr zar fore Allah subhanahu wa taala tuáñra yó basó, jahannamor unnoti tuáñr ahalore yó basó. Duniyat mare ma baf, baf fut, ma ziyar rishta tibor, strong rishta, karibi rishta, close rishta asé na? Nái de no. Ítalla mor hozorot ól aziya 20,000 foijjonto mailafuain kafer ókkol loiyóre zindigi gorér. Yíanor zimmadar ma baf, ma bafe fosa gorónor zoriya, ziyáindore kéyal no gorónor zoriya. Maye beggún hoi fare, bafore no. Baf besara duk gorí bafore no sa. Ki boinan egínolla morotfuain nái de. Musolmanor maiyafuaindolla morotfuain nái de. Allah hoi diye né Kuran. Nekkarolla nekkar bibi, bodkarolla bodkar bibi. Tuñí zehón nekkari ham goríba, tuáñr mukoddarot mar Allah subhanahu wa taala nekkar cóhor fáisala goríbo ki no goríbo? Tuáñr bái no. Zedún ecok zindigi ókkol gorér, ecok zindigi egínottí Islamor nosol hodugún borbad óibo fán. Allah taala añáráre dirai añára aiccé de no, añárar uore zimmadari asé, bála ham gorí, bála hukum gorí, buraittú rukíbilla. Bar bái. Allah taala beggúnore hefazot gorok. Muúnti añárar maa boin ókkolore tuáñra mobail diyó de óile, mobail háriyoré loi félaiba, ziyada sar fuaindore bilkul mobail no diba. Ze mobailor zoriya jahil gawar anfor hodún asé Rohingyar bútore, zin keçe mokoçe, na duniyabi elóm asé, na dini elóm asé, híine ki faiyé buli tare híine, mane miras faiyé buli tare híinore loiyóre TikTok ot, oinno oinno zagat mara ziya supply gorer, Rohingyar maa boin ókkolore nilam der, oinno oinno zat ókkol añára Rohingya buli no, oinno maiyafuain, Pakistanor maiyafuain, híndilla mane ki, Jabed hoddé uggwá, Jabed Akter, Jabed Urfi hoddé uggwá maiyafua híbaye, híbar ekkán kilif añárar hañsé zone foóñsaiye, maiyafua híbar la hawla wala quwwata, ibá hondilla hóraf maiyafua só, ibá corom zagat mare, indilla gáñri ruwarati Al Aqsa mosjidore ki goijjé? Paint goijjé, picture banai. Te mor bái no, aijja ibá musolmanor maiyafua só, aijja harkot ki gore? Aijja zin niki Rohingyar fuain ókkol oinno oinno zagat yó asé de, ar hoidde sirif Rohingya buli no, kemor bútore zedún maiyafuain de tuáñrare morotfuain de kol goijjé buli beçe sotti, tuáñra morotfuain ibar hakikot sino né, hítattú beçi asé né nai, hín sino né tuáñra, híte hon halotot mara asé sino né, tuáñra sóiyi hon né golot, tui keéngori sino, tui keéngori ore jisimore kúli dor, keéngori ore bazu kúli dor, keéngori ore tui tarale behuda hotá hor. Ín harar zoriya, tuáñra maa bafor zoriya, maye suke deki ziyore lagai dile ki, bafore no ho, bafore hoito gori bafe. Aijja baf no táile bái óile táibo to, indilla rishtadar no táibo de, ruki fare de indilla. No faro de óile zodi ibare ki goro tuáñra? Mahaldaror mare, faisala zindilla goron forer hindilla, family memberor mocuwara loiyore goro. Tolla tuáñra maa baf ókkolore huciyar dir Allar waste. Zar fuain zaigói de óile, zedún nosolot mare, ki óibo? Golotti ham goribo, tuáñra mujrim boniba. Ín mahalot mare, mahaldarot mare, societyt mare, golot effect ókkol foribo. Yián hoito mone hoór Allar waste, Allar waste, zar fuaindore onora mobail do, tuáñra time to time dekbal gorí faro de óile, sai faro de óile. Tuñí hoi no faro, tuñí tuáñr ziyore muhábbot gorí diyó de, tuáñr ziyore time spend óibilla diyó de, tuáñr zi ki goré tuñí hoi faro. Tuáñr muúntu gorédde yián to tuñí dekó de, tuáñr fisóttu gorédde yián tuñí keéngori dekíba? Aijja tuáñr nasánor zoriya, tuñí donor zoriya, aijja edún nojowan ókkolor hátot mare tuáñr ziyore hoto rokomor foto tuñí hoi faro de. Mor maa ól, tuáñrare Allar waste aros gorir, beçe sotti tuáñra dóka bazar mare no foóñsiba. Tuáñralla beça, maiyafuaindolla beça homi nai, beçaindolla beçi homi nai, yián onora demakot mare rakíbo. Tamam joçar faisala gorí, ya Allah, tuñí zehón Allar formadari goríba, tuáñr zindigilla Allah pake indilla hocom, formadar hocom tuáñr zindigilla muhaiya gorí dibo. Jab tak ke Allar no óiyum, tab tak ke Allar mohluk añárar no óiyum. Jab tak ke Allar no óiyum, tab tak ke Allar mohluk añárar no óibo, mor báiyain. Allar zehón ói dengói, 18,000 mohluk beggún Allah pakor hátot, hátte ki lager, Allah pake muhaiya gorí. Allah taala hás gorí añárar maa boin ókkolore hedayat dók, maa baf ókkolore Allah pake zar fuain ókkolor uore pabandi laga faribilla toufik dók. Ó mor boinain ól, tuáñra najayez faida no tuliba, tuáñrar bafainde hondilla duk goríyore aníyore dedde tuáñrare. Tuáñra hoi no faro, tuáñra uggwá beçalla goríyore aijja hoto rokomor video call goríyore tuáñrare, tuáñra hoi no faro, tuáñrar hoto rokomor video call gorór, hoi faro na tuáñra. Tuáñr maa de bafe zodi híndilla video faiyé de óile tuáñr maa baf duniyar mazé attái faribó. Mor boinain ól, zeddúr faro eddúr cis yián ore onora share gorí diba. Kemon mare ehón cis yián beci sole. Muhabbotor nicán mare aiyóre video mare, morotfuaye ziyán hoór yián maiyafuaye gorér. Ecok harkot no goríba Allar waste. Allah taala beggúnore hedayat dók. Yar fore mor hozrot ól, kuccu añí onorare Bormar kuccu hóbor hoi, Bormar hóbor kuccu zorurot, Arkanor hóbor. Toi hóbor yiánor mare, aikká fot mare hás goríyore, military ókkole Israel saik gorer. Israel mane gorór mare manúic hozon asé, hozon nai, cek gorer. Ekka fot marer iya. Toi Sikh Council iyóre híndilla mane ki, mountain mare ziba niki Navy-r jahaz loiyóre Sikh Council edinna fight, mane bombari goijjé de Navy-r jahaz ottí tai dui zon zokom faiye, dui zon mori giyé de yián zana zar mor bái ókkol. Yar fore tui mor hozorot ókkol, yián óilde hóbor 18 tarikor hóbor, Malaysiat mare foóñsa billa buri ore kuccu kemor bútorottí 30 zon Rohingya, héçe bútore gura, maila fuain, morot fuain, 30 zon including mila bade, hítarare mane ki Bangladecor hénti basai loiye, Banglar bidiyaiye, yián zana za. Yar fore tui mor hozorot ókkol, Cimpiyenet mare Sikh Council iyóre zobordos lara óiye de éçe bútore, te 123 zon family hátiyarore félai surrender ói giyé goi. Cimpiyenet mare diya. Toi yar fore tui mor bái ókkol, arekkán óiye de, Irrawaddy Daingor zaga, kuccu zagat mare sówa binna, sówa baze bide, azuna sówa baze foijjonto raitta nili no fare billai, macola nila diye de, yián hóborot mare zana za. Tendon mare, 5 gontar agote hóbor yián, Tendon mare jet, fighter jet loiyóre zobordos hamla goijje, héçe maila fua duwa, morot uggwá zokom faiye, mosjid yián no dahá. Gór ókkol bicicca luksani óiye, borbad óiye goi, yián zana za. Mog loiyóre military loi, military jet loiyóre, fighter jet loiyóre fight goijje deri. Yar fore tui mor bái ókkol, ziyán cán mare Bormar hálot, Aung San Suu Kyi-r babote, Aung San Suu Kyi re burere mane joldi te joldi riha gori dibilla buri ore Singapore or torfoti minister e taitfa goijje, aroz goijje. Burere joldi riha gori dibilla. Te duniyar fos zatin beggún, Khin Nyunt, U Nu, yar fore te Than Shwe, Thein Sein, ite ya Min Aung Hlaing ya buri, in beggúnore Rohingyar genocide óiye de, Rohingyar katel óiye de in beggún. Mor hozorot ókkol. Te Myanmar e, gua Myanmar e mane ki Sikh Council, Sakha Miyago, mane ki ete de gua mare indala military base ókkol asé de, inore zobordos fight ókkol gorer, Moge kucíc kobza goribilla kucícot mara asé, yián zana za. Te mor hozorot ókkol, zin niki añí onorare ehón hoi 123 zon foijjonto indala dóri félai, lena sá gori félai deriya Cimpiyenet mare. War update, international or update óiye de. Gazat mare, Gazat hás goriyóre Cam, Siriya, Filistinot, inor babote guccá onorare añí ciciar mare zanai international or hóborot mare, Middle East or hóborot. Camot mare, Siriyat mare, héndala zobordos fight soler Siriya side ot mare. Ziyán niki US or side or ekulot tiriya. Cam, Siriya, Mashariki. Te mor hozorot ókkol, ehón Camot mare, Siriyat mare, Masharikor ekolotti, e side or inti zobordos fight soler, Siriya side ot mare. Kiyólla Amerikane zobordos bombari ókkol gorer, zaga inot mare. Héçe tel, héndala mane ki, suna, héndala mane ki, aró bout kimti ciz ókkol asé, gas, inolla buri. Toi yar 12 bosóror agotí lóti kucíc goijjé tará, ciz ikínolla USA, kiyólla itar fura nozor yián, kél kéla diyé dódde yiánolla buri ore. Toi ehón tar delegation uggwá foóñsibo, Mohammad Julanir hásé foóñsibilla, HTS or team or hásé, ehón itar hátot mare, 75%, 75% foijjonto ki óigiyoi goi, azad óigiyoi goi, HTS or group or hátot mare, Hayat Tehran hoddé zaga yián diya, gúñra. Toi zaga inot mare beci zaga ókkol goille mor hozorot ókkol, toi tará kobza gorí félaiye de héçe 75% foijjonto kobza goijjé. But American or uggwá delegation zaiyóre foóñsibo, normalize goríbillai, dil goríbilla diya. Te beggúnottú nozor ere. Ba yar 12 bosór agottú lóti kucíc goijjé Amerikane tel, ges, cúna, hoila ar oinno ciz ókkol hásil goríbilla. Lekin héçe zobordos Amerikane yó apna torofottí marer. Lekin Kurdic ziba asé, iba hátiyar no fala. Ibare hátiyar fala dibilla buli ere hoiyé, iba hoódde añára hátiyar no falaiyum. Te Turki loiyóre zobordos maramari soille, Kurdic loiyóre itara hátiyar tuille, itara HTS group ibare no mane, rebelore no mane. Itara hoódde na, añárar gín añára giya goríyum, azad goríyum. Te Kurdic iba beci hótornak group, ibar mazé takriban 10,000 foijjonto itarar army. Turki loiyóre itarar loi zobordos maramari óiye, Turkiye ki goijjé, goda háliya onorare hoiyé, hozon foijjonto moijjé, aijja ibar mazé drone loiyóre attack goijjé de Turkiye. 30 zon foijjonto mori giyói, 20 zon foijjonto gáil óiye de yián zana zar, aijjó hoddúr confirm ói no fare ciz yiánore. Ehón Turkir zaga yiánor mazé training olla bóle 5500 foijjonto army zaga yiánor mazé, mane ki, Kurdic loiyóre fight goríbilla buli lamai diyé. Te Turkiye Israelore yó warning diyé ki tura fissá zagói, yián añárar zaga, yián loiyóre añárar loi sign goré de. Te mor hozorot ol, ciz yiánor mazé. Te Turki hare support goré de, HTS, ziba niki group ehón sorkar boinné, Mohammad Julani, ibare support goré de. Te US yó ibare support goré. Te ziba niki Kurdic asé, ibare hone support goré? Ibare goda háliya onorare hoilam, ibare US de Israele support goré. In mor bái ókkol, in onora buzi no fariba. Kiyólla misá duniya, platform, iba social media misá platform. Ibar mazé tui saccáire tuwai utón foijjonto no faiba, zetón foijjonto tui rofore tuwai no faro, rofor motabik no solo. Rofore tuwai faron mane rofor hókum motabik solo. Te tui ente rofor hókum motabik zodi soli no fari, tóile saccái keéngori tuwaiyum mor bái ókkol? Te yiánor mazé mor hozorot ol hósusan ite, mane ki, HTS group ziba asé, rebel ziba asé, iba óiye de main, ibar mazé óiye de honno, Julani. Toi yar forti itar nam arekkán óiye de Ahmad Ashar. Toi tar nam hokkán asé, añí bicéc tar nam yián be use gorí de Mohammad Julani hoódde yián. Toi ziba niki Kurdic group asé, ibare ek torofot mare, US hoódde tui mar, añára di. So mar bainal kala honda. Aijjó Siriyan mar aijjó azad óiye, lekin azad óileyo ehón Israele ze hárkot ókkol goijjé, onora hoi faro. 400-500 kilomitar foijjonto te héçe bútore asé, ziyán headquarter asé, base Siriyar yíanot uddá Israelor kobza. Toi ite kobza goijjé, thík asé, ite goda háliya Israelor news ot mara hoiyé, añí tuáñrar loi ere mane ki lenden goríbilla sar yían añí onorare goda háliya news ot mara yó hoiyé. Toi US yó ciz yíanor mara delegation ore foóñsaiye, tarar hañsé foóñsibilla buli ere mane ki batcit goríbilla diya. Toi filhal Israele clear hoi di félaiye, añí hoóde bilkul niniliyum. Hondin? Siriyattí, yían añárar zaga. Te ite mane ki kobza, tar ham óilde kobza goron, Gazat mare zendilla kobza goijjé, Lebanon mare zendilla kobza goijjé, héndilla kobza goron. Mor bái ókkol, Israelor fesottú honno Amerika. Te Amerikan muúntu ta dóli, tar muúntu ar honikka ol tuli fare né. Gazar mosola yían onora dikkó, 100 matta foijjonto bill pass goijjé de, yíanore veto mariyóre ki gorí di félaiyé, reject gorí di félaiyé, tar muúntu question no. Te in beggún utar cóitani mor bái ókkol. Te Trump aibar agoti agoti te hodún cóitani aró goríbo yían saiyum, yar fore te Trump aiba de ki óibo, Allah taala to añárar amolor uore sair, Allah ye halotore faisala gorí dibo. Amol sóiyi óile halot sóiyi óibo. Te mor bái ókkol, hósusan Siriyan mare takriban endilla Turkir armyr group goda háliya yó hoiyé onorare 10-12 házar foijjonto dibilla toiyar. Mor bái ókkol, afsus lage, yían beci afsus lage. Gaza yó, Filistin yó, Lebanon yó, Turki yó, Siriya yó, in beggún Siriya mulk Cam in beggún. Mor bái ókkol, Camor bútore cumar zaga igín. Inor cánor mare hádisor mare Rosul sallallahu alaihi wasallame zikir gorí giyé zaga igín. In beci kimti zaga. Lekin Turki saito adiya, ebbar at least asé de manúic gínore basai faitto. Ói tarare to modot no goille no fare. Asé de manúicore kessú ration, mane ki, te net ot mari asé. Bout kessú power use gorí ki hána foóñsai faitto ki no faitto. Anyway, no mare. Aijja so, Siriyar bútore te zehón zagalla buriyóre, zobinolla buriyóre, hé, toi Kurdish team in loi raziyate fight gorí félaiye, 10-12 házar fouji honti aicce. Nizor báire mari féladde boktot mare, tatte fouji nai. Khair, mumikka zaiara. Toi yar fore mor hozorot ol, Gazat mare burai hóbor, Gazat mare Israele ceasefire bilkul gorí félai no der. Ki hoór aró? Gazat mare hoódde, añára ceasefire goríyum, lekin Pablik ezzonot tó tái nofaribí, beggúnottú zaga foribó. Mor bái ókkol, yián ceasefire or ki kanun? Yar agottú hoódde dui ek dinor añí onoráre hoóidde ceasefire óibo, ceasefire óibo. Íte Netanyahur plan ar endilla. Íte ceasefire bilkúl lola nogoré. Toi añára ceasefire goríyum, lekin añárar morzi be. Odode bafe zom bana félaiye íte. Banai ítar gúñça base bana félaiye, duni mikkátti kici óre loi féliye, goda háliya onoráre daháilam, gúñça tar headquarter bana félaiye hone Israele. Kiyólla yíanolla buli edún íte bombari goijjé de, edún billion tiañr foicá hóroca goijjé de, zaga yíanolla. Yían zodi loi faijjé de óile íte tarfore West Bank ore kutte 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 ere Jerusalem ore Al Aqsa mosjid ore kore, cóhid gorí bade kore íte temple tulibo deri. Ar diga íte tar main mosjid yían Lebanon, Syria, inti mane ki Gaza. Inore zodi loi faijjé de óile unti Iraq ore loito hotor laibo, yar fore íte Iran ore attack goitte hotor laibo. Mor bái ókkol, fura Europe tar fúañti, ekkini sire ekkán Ukraine aziya, eto boro ekkán Russia loiyóre, tíyai faron hoddin mamuli hotá nái mor bái ókkol. Kiyólla fura NATO asé de ítalla noni. Aziya edún mane ki, bill ókkol ane de pass gorí bile, pass óile mottor beggúnore beço mari reject gorí fela. Toi mor bái ókkol, ítar niyot beci bura niyot. Ek dinor mazé ebbare namar óile de 30 zon, 40 zonor dóre fottí din cóhid gorer, hé, Gazar mazé. Toi tará zobin félai tará hoçé zaibo goi, tará zodi zobinoré zodi lola no goitto, zobinor ki kimot zodi tará no buzito, tará yar agottú edún manúic morito né, edún maincé zan dito né, zaga yíanor mazé mootor mukót mazé táito né, tará no zaito goi né, no zagoi noni, tará zanoré forwa no gore noni. Mor bái ókkol. Toi ítara duniyat ítaralla benefit. Ahératot yó benefit, duniyat yó benefit tará. Duniyat Allah tará loi razi ói giyói. Toi tará har halotot mare, añára tuáñrare zaga don fore dóile añárattú kiyólla edún moram goittó. Yián buzí de hotá mor bái ókkol. Tará fissá no zargói, tuáñra añárare durai di faribi de, lekin añára zoi no. Yar fore mor hozorot ókkol, UK, US, Germany hoódde ki, tui jongore stop gorí fela, beci zorurot. Trump e kursi sámalibar agottú White House ot mare joldi jong clear ói zagói fán. Uçe Lebanon ot mari yó jong 2 mac or lai, 1 mac fura giyé goi, ceasefire gorí, héçe yó de lagatar zaga zagat mare háine háine hoódde bombari gore. Toi yar fore mor hozorot ókkol, yián mare tará Europe or torfótti, US óite, UK óite, Germany óite mana gorí diyé, tui jong stop gorí fela, jong ar no goríbi, ceasefire gorí fela. Toi tokriban mor hozorot ókkol ceasefire goijjé hoilé mottor tar kursi zaibo, tar uore pressure aibo. Toi torá añára modot gora eri di félai, eri di félai. Gazat mare marile ar ki faibo, mare, ar ki asé mari. Manúic hondilla muckilatot mare, hondilla cítor mousum loi manúic. Onorare fottí din hoiddin one mor bái ókkol. Hondilla duk far manúic. Ítalla jong zarar sáte óiye tará hoi fare de jong ki de cisi ki. Allah hefazot gorok mor bái ókkol. Ek ek second, one dai, ekkena sára 1 gonta foijjonto ekkena sára muckilat óile bordac gorí no fare mor bái ókkol. Aijja ítara musolsol 14 bosór foijjonto, 14 mac foijjonto tokriban hondilla gorí bordac gorer Allah taala. Tarare hoddúr mane ki sobor diye onora bábis. Kosúri ki tará? Tará zobin masjide sirif Hamas, Hamas loi no maramari. Aijja Hamas hoi hoi 1,20,000, 30,000 manúic duniyat fura félai. Yiánor zimmadar hon? Íba beggún Allah hoi fare ki no fare? Mor bái ókkol. Lekin añí de tuáñr nozoriyat mare ki dóka háile háin de, malikor fokór mare dóka hái no fare. Yar fore mor hozorot ókkol, Siriyar torfótti Israeli fura mane ki truck loire fañsán foijjonto truck furaiya mal, hátiyar faiye mor bái ókkol, hátiyar faiye de ne naki tare gosá diye de, Allahu alam. Kiyólla ehón Israel óile zodi tohón mane beci giya gorer, beci tarif gorer Israelor ducmonore beci tarif gorer. Ítalla Islamor tarikot mane ziba niki jong óibo, Isa bin Mariyam aláihis salam, Hozorot Isa aláihis salamor boktot mare, foilla cúrur mare jong óibo de, óibo de Yahudi loi óibo. Ze Isaiye aijja Yahudir fúañti sát der, ei Yahudiye Isa aláihis salamore tarar US ot mare, mari félai bile, sulit mare, lotkai di bile buli goille de. Allah taala Isa aláihis salamore gusol gorer de halot mare tuli félai. Zinda. Ita sokolot mare Allah taala itare dóran di. Lekin yiánolla buli ore, yiánor safai goribo, saf gori hótom ói dibo, mor bái ókkol, kafer mucrikin ókkol. Taile first jong óibo de íba harar loi, Yahudi loi. Isa aláihis salamor boktot mare dourot mare Imam Mahdi aláihis salamor, Imam Mahdi rahmatullah alaihir uwa no. To anyway, mor bái ókkol, yar fore Siriyan mare fañsán foijjonto truck mal furaiya Israelore hawala gori diye, Israel kúci, ho million tiyar mal mor bái ókkol. Aijja hátiyar Allah zarate hátiyar zorurot tara buzedde hátiyaror kimot ki de, aijja udara hátiyar ókkolore bekazor zagat mare am civilian ókkolore mari fura fela, toba gori fela, million billion tiyar. Yar fore Irakot mare ziba niki Bashar al Asador torfottí hókumot loi félai, hátiyar félai táki goi, Siriyar armi ókkol, hégin hoçé giyé goi, mor báiyain ól, Irakor hoddúr ikká táki goi, kessú Iranor ikká giyé goi. Takriban 2000 foijjonto Siriyar armi, ziíne lorai no gorí táki goi, yunifom félai, ínore aziya Irake wapes gosá diyé, Muhammad Julanir andarot mare. Toi yar fore mor hozrot ól arekkán hóbor, yíanor mare Israile hoódde ki, añára honó halotot, Israile hoódde, Israilor ministare hoódde, añárar sáte zudi agar zudi Yamane maijjé de yíanor mare uwá, guccá aiyé de, añárar sáte zudi agar zudi endilla attack gorédde óile hát yían haçi félaiyum, hítar háñcor beci bura goríyum, ítar sáte añára hát guna foijjonto, íte añárare tassa gorédde óile ítar ekkán naissa foijjonto añára yíanor bodola loiyum. Ódode ítara logole, mor báiyain ól. Tellai tara fura Yurop tarar sát, Amerikan tarar sát. Te endilla boker Yaman hoódde ekkán decot. Ze Yamane aziya tare hondilla goríyore sobok ókkol diye Red Sea mare, onora hoibar. Yamanor torfottí héndilla hypersonic goda háliya, Filistin 2 hoiyore ziba niki attack goijjé íbar mare, boro iskul ziyán university asé, yíanor mare ekkuare tobahi ói giyé goi, borbad ói giyé goi saf gorí. Yíanor guccár uore aiyére, Sanat mare zaiyére maijjé goi, rajdhanit mare, Yamanor héçe no zon foijjonto cóhid ói giyé goi. Yamani ókkol só tarar himmot hondilla, hoódde añárare, mane ki, yíanor bodola loiyum, yíanor plot war goríyum, hoiyére añárare ijazot do hoiyére, aziya juma fore road ot mare aiyé goi. Mor báiyain ól. Toi Israile hoódde ki añára sá maijjé Lebanonore hótom gorí félaiyi, Gazare hótom gorí félaiyi, Siriyare hótom gorí félaiyi, ankorib Yamanore añára hótom goríyum, Yamanor wari aibó hon endilla háñcor Yamanor sáte goríyum. Yar fore te Iranor sáte goríyum. Yamanore support gore de Iran. En hoiyére gobar cúru goijjé. Lekin gal marar de gora forak mor báiyain ól. Gal marar de gora forak, ín yar age gorí faijjíl de uwá. Ehón gorí farar hoódde gín possible no. Toi kiyólla nizor gínor zoriya duk fadde uwá mor báiyain ól. Toi ziba niki onorare hoiyí ehón hóbor yían, US CIA ziba niki chief asé, íba Qatarot mare zaiyére deal goijjé. US or torfottí aiyé goi, Qataror indi, ar simbi no gore, successful no. Toi yíanolla bóliyore ceasefire or babote ki ói giyé goi, reject ói giyé goi. Aijjó ceasefire or hoddúr confirm óibo yían hoi no fari. Agar ceasefire or dóile Benjamin Netanyahu lla hótara asé, yíanor zimmadari dibo, ítare kiyólla almost ICC mare case goijjé de asé. Yíanolla bóli de ekkana gorí ki aró emmikkátti noóile emmikkátti mosuri de. Zongor aró círa cúru de thana ki, thaniyóre lamba gorí félatte. Te ín óilde mor báiyain ól háñs goríyore plan óilde, har plan, Israelor, US or plan. US e beggún hoi fare, beggún utar muúntu rakí bade toi ite gore dibo, ite ijazot no dile toi ite gorí faribo na mor báiyain ól, itattú kuccú nai. Asé dite na, gorat dile nai dite gorí fare dibo. Zindala aró sor, zindagi sandara cekol asé, kemor bútore itarare uitara guide gore dile, toi torattú laf dóile gor añára hoidde yián, tui lager añárattú tora ki hoór, hoó, haçe haram fordé, haçe maram fordé, haçe thanam fordé, hoó, endilla gorí dile itara. Toi mor hozrot ól, Filistinor mare hóbor yián óilde, West Bank or mare, héndilla public ókkolor górot mare, Filistini ókkolor góror bútore góli, manúic ókkolor gór ókkolore oin zola der, manúic ókkolore dóri loi zargoi, mara dóra gorer, sai saman ókkol hári loi zargoi, kiti bari ókkolor mare góli ore, januar ókkol thani kesi loi zargoi, héndilla tara mon mani ókkol gorer, ar mane ki aziya mosjid ekkán cóhid gorí félaiye, oin dóra diye mor báiyain ól. Te ín toi tarar peca boni giyé goi mor báiyain ól. Te yar fore mor hozrot ól arekkán óilde hóbor, yíanor mare Gazat mare hósusan hána loi beci duk far, beci duk far. Yar agottí onorare dui ekbar hoiyí, hána zeddur golam hoite heddur golto no der, humanitarian aid ore ehón bilkul stop gorí raikké, ziyánor cánor mare ehón duniyattú hoódde ki, turattí endilla US óite, endilla mane ki UK óite, zedún dec ókkol asé, ítara beggún hoódde ki turattí hána golto di faram foribo, hána beci zorurot, hána loi honó baza nai lara loiyére. Yián tare, oi ite holiya hánor bati. Te mor hozrot ól Yamanor yiánor mare takriban mosjid íbar mare no zon foijjonto cóhid óiye, ziba niki telor facility asé, oil or facility zaiyére hit óiye duwa. No zon foijjonto cóhid óiye. Te Yamani yiánor cánor mare ódode, te ki plot war goribo yián saiyó no hon zong, íba uggwá mudda ar ebbar cúru óiye deriya Yaman loiyére, giya loiyére, Israel loiyére. Te mor hozrot ól, yar forettí Iranor ekkán update, Irane Siriyar uggwá company re endilla tel dito, Iranor tel ekkán hossa, ítalla na Iranor oil facility mare maitto no de, ere maille mottor telor dam beci uthi zaibo goi. Te Israele hamla goijje de endilla normal zagat mare uwa. Te yar fore tuáñra hozorot ol Irane mane ki tel diya bon gorí félaiye kompani ibare, tarfore ziyán mare beci bodda luksani óiye Irane modot no gorónor zoriya. Te Iranor tel hossa, tui hossa diyóre monga di beci no faron, iya pablik guzara gorí no faron. Te Raciar Putinor ekkán boyan fúni, Raciar Putin hoódde ki, añí 4000 foijjonto Israel, Siriyar army ókkolore añí basalam, añí zimmadari ada gorí dilam, añí zeddúr kirdar ada gorán fore eddúr ada gorí dilam, lekin tarar fous tara mane ki hátiyarore félai, tarar decóle tara fait no gore, tarar decóle tara félai giyé goi. Yián mane añí zimmadar no, añí ziyán gorán accíl yián añí gorí di, Putine hotá yián zanai diyé mor báiyain. Toi Iraniyo ódode beci kucíc goijjíl, Iraniyo ódode tarar manúic zodi fait no gorer hoilé añára ki gorí ere? Tarar manúic fait no gorer hoilé añára ki gorí? Toi mor hozorot ol, iín óilde fura aziyar update, mor hozorot ol update lamba ói zaibo de hísabe aró almost lamba ói giyé goi. Toi ehón filhal Allah taala añára beggúnore za kessú hoiyí fúinni, iín mutabik amol goríbolla toufik douk, mor hozorot ol. Toi sóiyi gánore loiyón, golti gán no loiyón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Abdur Rahman.